Ащыгъумэ. Ай, лъэсрыкӏор дгъэкощыщт. Тэри дгъэкӏосыщт. Дедус, тэ пхъэтетыр тшӏокӏодыгъ. Аущтэу щытмэ, сэ сыфэгушӏо. Профессор, ар о плъэгъугъэба? Пхъэтетри тлъэгъугъэп. Тэ шахмат тешӏэ. Столышъхьэ джэгукӏэхэр шъуикӏасэха, гущыӏэм пае доминор. Зэкӏэри ащкӏэ джэгущтыгъэх. Адэ шъошӏа ар къыздикӏыгъэр? Пэсэрэ китайцэхэм доминор къаугупшысыгъ. Ахэр зэрыджэгущтыгъэ пхъэмбгъухэр зэщизы ашӏыгъэх ыкӏи сурэткӏэ агъэкӏэрэкӏагъэх. Мары джэгукӏэ, пхъэкӏэным фэд, ау ӏушыгъэ нахь зыхэлъ джэгукӏ. Ащ ыцӏэр нартхэр. Нартхэр Персием къыщежьагъэх ыкӏи зэрэдунаеу щызэлъашӏагъэх. Ау анахь ӏушыгъэ зыхэлъ столышъхьэ джэгукӏэу алъытэрэр шахматхэр ары. Ахэр Индием къыщаугупшысыгъэх. Джы тыдэрэ хэгъэгуи шахмат щешӏэх. Инхэри, цӏыкӏухэри, ары пакӏошъ, компьютерхэри. Ар спорт шъыпкъэу щыт. Джащ пае шахматым мэхьанэ къезытырэр ӏэм ыкӏи лъакъом ыкӏуачӏэп, акъылым ыкӏуачӏэ нахь. Мары шъыу ар. Эй, Эй, сыд пшӏэрэр? Мыр тэ типхъэтети, тыолъэгъу тэтыжьба, ар тэ лъэшэу, лъэшэу тищыкӏагъ. Тэри ар тищыкӏагъ. Лъэсрыкӏоу тшӏокӏодыгъэм ар ычӏыпӏ. А, о, армэ ноль цӏыкӏу лъэсрыкӏо ахэрэтыгу. Сэри? Ы, сэ сфэлъэкӏыщт. Хъун, шъущтэжьы. О мыщ дэжь къэуцу. Армэ шпуля, тэштэ. Дэгъу дэд. Адэ сыд тшӏэн фаер? Фыжьхэм уахэтэу уджэгущт. Джыдэдэм тэ шъуиш тшхыщт. Тэ? Тэ шъо шъуер етыутэхыщт. Ыхьы. Зэ, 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 кӏэлакӏэр, самбыр. Тэ моущтэу. Ноль цӏыкӏу, уичӏыпӏэ уцу. Сыд пай? Лъэсрыкӏохэр аущтэу кӏохэрэп. Адэ сыдэущтэу кӏохэра? Зы пхъэнэ къодыекӏэ ыкӏи ыпэкӏэ. Лъэсрыкӏор анахь пкъыгъо хъыбэй. О сэ сыхэпкӏагъ. Адэ тэра анахь лъэшыр? Пщыгуащэр ары. Пщымкӏэ ар анахь щынэгъо пкъыгъу. Эх, сызэрэмыпщыгуащэр сыгу хэкӏы. Сэ шъуипщы. Ахаха. Шахмат ешӏакӏо пэпчъ ежь иеу дзэ иӏ. Лъэсрыкӏо и, шитӏу, пылитӏу, ладитӏу, пщыгуащ, ау анахь пкъыгъо шъхьаӏэр пщыр ары. Ежь ие пкъыгъохэм ар къагъэгъунэ, иджэгъогъухэр къыфелъых. Пщыр зэрашхырэ кощыгъо зашӏкӏэ, ащ шах раӏо. Ащ къыхэкӏэу пщыр зыдэкощыни щымыӏэжьмэ, ар мат. Хэтми пщы хымэ мат фэзышӏырэр текӏуагъ. Ы, джары. Ары. Тэ моущтэу. Ай. Амэ тэ, шъуипщыгуащэ ӏам-ӏам. Ыхьа. Тэри шъо шъуер ӏам-ӏам. Деду, сэрмэ хъущта? Жьыӏо. Сиджэгогъу зыкъэт. Сиджэгогъу сэри къысеӏо. Ноль цӏыкӏу, уапэкӏэ кӏо. Ура! Укӏотын. Уапэкӏэ кӏо. Eye, джыдэдэм сэ шыр сшхыщт. Укъыскӏэхьащтэп. Лъэсрыкӏор джыри уапэкӏэ кӏо. Тат! Тат! Тыда етӏанэ? Мыр гъунапкъ. Зыми, джы о упщыгуащ. Сыд? Хабзэр джащ фэд, лъэсрыкӏоу гъунапкъэм нэсыгъэр пщыгуащэ мэхъу. Ура! Сэ сыпщыгуащ! Сэ анахь пкъыгъо лъэшы сыхъугъ! Эй, пщыгуащ, къэкӏожь! Ешӏэгъур джыри тыухыгъэп. Мыкӏэ къэуцуи зэ. Шах! Шах! Джы мыдкӏэ, мат, сиджэгогъу. Ары шъыу. О, шъыбгъэмкӏэ мат. Ары, сэ сыжъугъэмартыгъ. Ура! Тыдыщ, тыдыщ, тыдыщ! Профессор, уипешкэ къэдгъотыжьыгъ? Ноль цӏыкӏу къэшъутӏупщыжьми хъущт. Джы сэ зыми сыкӏощтэп. Шахматыр сэ сикӏэсэ джэгукӏ. Джыдэдэм Гений Евгеньевич згъэмартыгъэ. Шъыпкъэуи? Ашъыу, дедус ӏэпыӏэгъу къысфэхъугъ. Шъыпкъэ пӏощтмэ, сэры деду зыдеӏагъэр. Пщы гуащэ сыхъуи. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.